ostatnim czasie można zauważyć, że kontakty polsko-węgierskie są nad wyraz silne. Jak pan to oceni? Tak, są silne, a cieszymy się, że te kontakty są dobre, a te stosunki na najwyższym poziomie są bardzo intensywne. Jak pan ocenia przyszłość relacji polsko-węgierskich w najbliższym czasie? Nawet mi chodzi nawet o politykę europejską, bo też zauważamy, że coś się dzieje w tym kierunku. Co ja widzę w tym momencie jest to, że te kontakty dokładnie na bilateralnym poziomie, na poziomie regionalnej współpracy w ramach Grupy Wyszehradzkiej, ale również na poziomie Unii Europejskiej są bardzo ścisłe. Jest dużo takich spraw, które widzimy bardzo podobnie albo tak samo. A ja myślę, że to jest ważne, aby sformułowaliśmy swój punkt widzenia jako państwa, Węgria, Polska, jako region, na przykład Grupa Wyszehradzka, a o tych naszych sprawach mówiliśmy prosto, a jasnie w Unii Europejskiej. Bo zauważam, że również tegoroczne święto, Dzień Polsko-Węgierski jest dość szczególny, bo prezydent Polski gościł na Budapeszcie. Tak, ale to już jest tradycja, dlatego że faktycznie początek tego święta, Dni Przyjaźni, to jest od roku 2006, kiedy świętej pamięci prezydent Polski Lech Kaczyński i Laszlo Sólyom, prezydent Węgier, się spotkali w Győr na Węgrzech, a tam odsłonili pomnik przyjaźni węgiersko-polskiej. A po tym Sejm i Zgromadzenie Narodowe zaakceptowało w 2007 roku uchwałę o Dni Przyjaźni. Od tego czasu corocznie świętujemy Dzień Przyjaźni 23 marca albo w okolicy tego dnia, raz w Polsce, raz na Węgrzech, a to jest połączone również, a oczywiście to jest ważna sprawa, to są oficjalne spotkania naszych prezydentów, a pod patronatem naszych prezydentów są organizowane Dni Przyjaźni Węgierskiej. Gdy mówi się o relacjach polsko-węgierskich, to dość często pojawia się, z tego co słyszałem, nazwa Bydgoszcz. Czy właśnie Bydgoszcz stała się jakimś ważnym elementem w dyplomacji? No, mamy tutaj bardzo aktywnego, bardzo dobrego konsula honorowego, pana Marka Pietrzaka, a ja myślę, że aktywność pana Pietrzaka, aktywność członków Towarzystwa Bydgoszczego, Towarzystwa Przyjaciół Węgier i przyjazd władz miasta, również województwa i Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego pomaga nam w tym, aby te stosunki były bardzo dobre. Także ta aktywność ludzi, aktywność instytucji, a wsparcie władz lokalnych i wojewódzkich, to wszystko da ten efekt, że mówimy coraz więcej o Bydgoszczy, a województwie. Bo dzisiaj dość często pan nawiązywał do postaci Eryka Bazylczuka. Tak, ja osobnie znałem pana Bazylczuka, bardzo, bardzo go cenię, a jak mówiłem, miałem zaszczyt wręczyć mu wysokie państwowe odznaczenie, węgierskie państwowe odznaczenie od pana prezydenta Janusza Adera jeszcze w październiku 2014 roku. Jego postać jest symboliczną. On jako student Politechniki Budapeszciańskiej brał udział w rewolucji 1956 roku w październiku, w listopadzie w Budapeszcie, a po tym co się wrócił, był jakimś bardzo ważnym elementem, organizował życie polsko-węgierskie, a stosunki polsko-węgierskie, wspierał tą współpracę, napisał świetną książkę o swoich wspomnieniach. Ja myślę, że musimy pamiętać na takie świetne osobistości, które walczyli o naszą i waszą wolność. Bo książka ta zostanie wydana również w języku węgierskim. Tak, pan konsul mnie informował, że się planuje duża uroczystość, duża impreza w październiku tego roku na Budapeszciańskiej Politechnice, gdzie będzie wydana książka w języku węgierskim pana Bazylczuka, chyba 3000
egzemplarów, także wydruków, to ja myślę, że to jest również symboliczne, że jego idee, jego książka się wróci na Węgry, wróci się w języku węgierskim. Dziękuję bardzo.